Dakika Washashi. Vina wana Dakika Washashi. Siga mambo kinyume neza hambwa, zomsi zonazohamba. Zaho wananyasi waroha, watapidie maesha. Siga mambo kinyume neza hambwa, zomsi zonazohamba. Zaho wananyasi waroha, watapidie maesha. Wabandiri tunga woye kangarambwe zao, yome wake mashao. Sikengariko zao nizo warifanyiao, kawarejei mo hao. Omjo wahao, zakahurwa bui mao wakamlima ujabada, sogeza e mwanaja. Omjo wahao, zakahurwa bui mao wakamlima ujabada, sogeza e mwanaja. E mwanaja, aribeli ya zawadi, aribeli ya zawadi, yenarike mazahidi. Iombe dua, wadauza nani nani, watike ujo kabali, izo ndeze za muradi. Wa alaikum salam, mama Kazima. Wa alaikum salam, Lukmana. Wao ngwaufanyao, nando uve hasho wahundrao. Tumola hao ngaliduzu hao, eza hatuzi walindao. Elfayad Ahmed Kwezi mtukufu. Muhimu wao ngwaufanyao, nando uve hasho wahundrao. Tumola hao ngaliduzu hao, eza hatuzi walindao. Enyi mwakaliyao, nyi ngamrihadayao, nanyi ngamwandzo mtendao. Yetoshe hadeshao riziki ya misiwao, sihusudi mwananyo. Ngazidenzao, zikumbori wakazao, nyokarisina shaku, mazaliwa yao. Ngazidenzao, zikumbori wakazao, nyokarisina shaku, mazaliwa yao. E mwanaja, apashia lo mwali, aribeli ya zawadi, enarike mazahidi. Iombe dua, wadauza nadi nadi, watike ujo kabali, izo ndeze za muradi. Awalolo de Mayotte, wa alaikum salam mtukufu. Wa alaikum salam, mon frère wa Kasimu. Wa alaikum salam. Ya roha yatsahe ngena hundre, rangu mze hata mume. Ya wazimu tibidi hata kume. Kahubaria. Ya roha. Wa alaikum salam, mtukufu Kwezi. Ya roha yatsahe ngena Ramumse hata mume. Waze motsi mbili hata 10, yarwawe yadje yarirume. Mi ngamnyihodja kudume nambe nyi ndo wandru waume, zetsina hata bati nyume. Ze turufu ne maume izo nde zahanyu ndume, zimana tsoka dja kume. Mari Mari, wa alaikum salam. Arbani Ali, wa alaikum salam. Mwandziwa, Mwandziwa, wa alaikum salam. Said Ali Salim, wa alaikum salam. Mihijaya Ramzati, wa alaikum salam. Abdulatif Abdu Twahira, wa alaikum salam. Abshiru Shakira, wa alaikum salam. Fidela Royala, wa alaikum salam. Gata Gatalina, bonsoir, wa alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, nisifikira amba tsisirongowa ta nyengi, be nisirongowa mwana pavi leo, mwana pavi tu. Lazima mwana pavi watoshe. Muhusuni Ibrahim. Baada salamu, kwezi watukufu, isiku ya opvo jana tsimwambia namba marusa tsotrao malidani. Abe ngamwambiani. C'est ça le but du combat. Amba ne i combat riwanao, lazima objectif yatru rirongowe kweli. Wa alaikum salam, fils Twalibu. Mabruk. FL Abi. Wa alaikum salam, alias Nayel. Donc, wananya watukufu, de ukamba izi barnamaji zini, rikena wantru, rirongowe kweli. Wantru wa Mwangadza Bulu. Neka musa mganye bataille ya milieu du terrain, lazima pressing yanyu ike nyengi. Quel que soit les X, neka mtsaha mganye match, lazima i bataille ya milieu du terrain muiganye. Na ika de pressing, na ika do kama mwahirenga isi touche de balle nyengi, yani lazima mdomine milieu du terrain ya wanyawe. Mwadomine vavo, de mtsoganye o match. Tsimwambia nukamba izi mbwana zini, yatsoka ziisa hale. Yatsoka vani كل شيء سببا. Ha? Yatsoka zihisa. Yatsoka mbwana zini zihisa. Be, mengoni mwa izi mbwana zini, zina wantru walio amba ne wawo kawasi ma clair. Kawasi ma clair. Abe ngapvo jana mwambia namba je, tsimdéfier marusi, wendra harumwa i madjilisi ya upvo jana. Kasenda ubariza ngeni. Tsimwambia namba himwendra na mumtunde mwangalie ama mbwamba voru vundziha. Na mwangalie. Abe ngada subutu amwanyesa nu izitrongo zini pia. Depuis Mayotte, na pvwa wantru walio masiwani, pvwana ma journaliste, kawashinda walagua trongo zini de bonne heure. Yelewa? Iyo nde mana amba tsumwambiani pvo jana, tsimtriliani pvanu tsizini, amba masikini mmarusi atrawa. Pvo jana ile nde harusi yahe, madjilisi ile ile kayumbiri. Pvontsi aliyo. Pvontsi aliyo. Na madjilisi ya upvo jana ye maulida ile kayimbiri. Waye nde umwenyewe maulida ile. Waye nde umsharusi wa imaulida, ambari nde umsharusi, waye nde mmarusi. Pvo jana rangu mtsana, tsimwambia namba leo, hamna, hamna. Leo mmarusi asitrawa. Bwana harusi leo atrawa, tsumtrilia nta lidjimbo. Tsibuzu tsumwambia namba kartsomona harumwa maulida. Na procureur arongoa amba président na nguvu, ritsomona harumwa maulida, na mke radhi ritsoka pvwadzima naye harumwa zi maulida. Maulida upvo jana ile nde yahe. Usirenga djeti utrawe dje. Ha? Docteur waho ahambia amba ulisho ukaidi. Usipashe avion, tu lazimu uzungulishwa avion médical. Ihupvinge. Izo pia beka sizijua. Izo pia beka sizijua. Elewa? Lazima utsashwa avion médical ihupvinge. Usaulime uguguru, amba kwakodza, kwakodza, wallahi la adhim. Bela udjela Asumani kakakodza. Mwatsoona uvwantara wa Asumani atsorifanyiyao. Atsola wahifanya qualité zina ivutsa na maba. Da, da, da. Munaona amba tsina nguvu. Djela Asumani kakakodza. Oye! Arilapvia upvo zuzi, wasi wa Ndzuwani, mana korilapvia ndo wa Ndzuwani. Amba kapvo mtru ashino ndziye upvo hanu. Ha? Karashe warapara une semaine. Une semaine kayapara. Alapva amba waye apvolwa ntrini, umalezi yahe apvolwayo. Malezi yao, waye kapvatsi mtru ashino mrisidzao. Yelewa? Djeluka mtru baba. Djeluka mtru baba wa kweli. Mana urongoa amba wo malezi ya ukuride. Una nguvu. Wa ukoloneli. Ike lazimu wambie wantru waka pvapvo. Amba namumbulie mwana mtsauwo. Ranyesana. Na alatse lisembe ya ranyesana. Nde hale mtru baba kao. Mtru baba karongoa amba boma. Boma, mdzadze hangu, kapvuka mdzadze hangu. Mtru baba, ka kweli zirongoa ko zirongoa za kweli, ike lazimu urongowe, amba leo pvani nsifanya ntrongo, untsidjuwa ntarehi. Wami mtru wa maha 64, na mumbulie mwana mtsauwo mbulie mrenge, wala kapvu garde corps rangi yao. Remana, alatse ya masembe ya remana. Yo nde hale mtru baba kao. Mtru baba iwona mtru apvingi sembeya, waye rongoa amba latsa lisembeya remana mdru dju ya nsoma. Nde, mdzadze hangu, mdzadze hangu hade hapvi, mmaho shino ziya lisembeya lisungi. Ye inu nge ndahu. Usintsaha subira, subira Musa. Usintsaha, usijua feti wano ndi. Utsonrendani? Usinjua wano, subira. Usinjua wano, ye ini ngiyo ndahu. Ye wewe ngawe ndahu. Ha? Mdzise nda Asumani amba nge ndahu. Pvani nda ya, ako, hala kotovwa ntara ule pvo jana ntru kamona malidani. Atrale maulidi. Ewa, mashallah, marahaba subira. Na tsielo wapvasa. Ye pvanu nge ndahu. Merci, merci subira. Swamahani kwezi mtukufu. Ahibu. Ahibu be tsaka elewa, swamahani kwezi. Basi wananya watukufu, kapvwasi mwanadamu ashindidza. Ha? Usirongoa amba uremwa nde lidzitso. Kapvwasi za uremwa dzitso. Helewa, kapvwasi za uremwa dzitso. Kwatushe wa dzitso. Wono amba imaulida ihupviri, iharusi yaho ihupviri, wopvendze imaulida ile ba wahidisa. Imaulida ile wodisa, wena amba ruodisa, amba ruetia ne zikilo 50 za dhahabu za ushitswani. Hadi akade hapvi pvo jana. Ta amba ruwaiwa ine kajo malidani. Asumani. Dzika zeta. Be mtru ahenda ta upara maha 60 uheya. Mwana mbwa ahenda ta aliha pvao basi. Wahivundzia mna mbwa. Mwana mbwa woka sodeha tsena. Yelewa? Risenda rarenge zanketa amba apashia ukapashia. Mana, tsimwambiani upvo jana. Namuono amba tsimwambiani, amba asapashia tawe. Asapashia. Rangu pvo jana namwambiani pvanu. Basi waye docteur wahamwambia amba alishe ukaidi. Alishe ukaidi pvutsoha avion médical apashie kapvendze. Asapashie endre Inde. Asapashie anyesa rana nguvu. Ambilwa amba alishe ukaidi be msafara ya mabaya mwana mtse ula mkome yayo. Yayo yamungia. Ya mabaya yamungia. Yelewa? Pvapvo arongoa amba ne ntrini, kapvendza rapashia avion médical, aibu itsompara. Bon, bwatsuwanu irwa Safawi ale l'homme. Safawi unu tswana sirongoa ri ntsorengwa hunu nbelo hankuki. Yo de zile ramwambiani. Yo de mana ramwambiani. Amba ishisiwa ya Maore nde ajali yani. Ngodjo rengo behwa nkoki. Na ikatsi behwa. Na ikatsi behwa nkoki. Zabari. Zabari. Ha? Kamshindi mwafanya ndjema, mwaka harumwa wema katsi wandwi. Ikaumu ya Firiaona. Ni behwa nkoki. Ha? Ikaumu ya Firiaona, ihazi yanyu de iyo kamwetu. Mufunge muwe. Wami tsi ibindji, nakodjo belwa nkoki. Nambiye rena. Wamlamba kapvo wantru warengwa hunu wabelwa nkoki made ya bega. Nambiye rena. Kamlishi ugau. Kamlishi ugau. Hunu mwarongoa amba hanyu, kamdja mwe warenga basi. Msilinda nrengwa nbelwa, kamwambia mtru wadjo nrenga wadja, wanrenga. Fadjeli trongo yo na kweri ya rangwale, tsatsoka pvanu narongoa bi. Donc wananya watukufu. Pvapvo risaha de ridje riziye mwana mpapvi. Pvani risidzisa mamarusi hade hapvi, abega rongoa mamarusi atrawa. Haya iribakia. Bwana harusi hade hapvi. Pvo jana, kamlishi wanyu. Ari pvo jana wadjo rongoa ari wa Maore. Wa Maore wadja harumwa imadjilisi ya Azali. Kapvwadja wa Maore pvale. Ustadh Musa ule Mngazidja, Mkomori. Namlishe hadisi yanyu iyo, kapvwaka wa Maore pvale. Mwatsofanya mission zanyu ta mufu. Yelewa, musitriye wa Maore. Ustadh Musa, wo tsi ndapvi nge place ya wa Maore. Namkeradhi. Namkeradhi. Kapvwaka wa Maore pvale. Namlishe histoire zanyu zini. Mwabauhe wa Maore. Mwahimo risifitsi ya ngama msiruwa na mbauhe ndo wa Maore. Na mbauhe wa Maore. Muridzihe na izuru ho tarikome. Na mbauhe wa Maore wantru. Kamdja mwawatriya harumwa trongo. Asumani kadja, mdja msidjo rongoa amba wa Maore. Wa Maore wadja tarahi mwangalia ule de Ustadh Musa. Kada halwa mna ishika ho wadja una mrongoa amba wa Maore wadja. Na wami Mndzuwani, tsi de namna iyo. Na moshika ho. Na mrongoa amba wa Maore tsau wadja. Na pvale de abega. Abega Mndzuwani. Hadisi ya nyoka ya kirisa. Ule Ustadh Musa, kamsidja mwatriya amba wa Maore. Wa Maore, kawasidjibiwa na zitrongo muzirendrao. Wa Maore, kawadjibiwa na mafitsi muyafanyao. Kawadjibiwa na uyu. Mana wadjuwa amba criminel yo ntrongo mbovu. Wawo kawadjibiwa na zitrongo muzifanyao. Mdja mwarongoa amba wa Maore, wa Maore. Musitriye wa Maore harumwa zitrongo zini. Kapvwasi Maore adja harumwa madjilisi ho. Kapvo Maore adja. De umwenyewe natrawa. Mwenyewe madjilisi mmarusi natrawa. De msho hima amba mna Wamaore. Ka Wamaore washa pvapvo bwana harusi atrawa. Haya iribakia. Ha? Wadjeni de warayiwo na wanyu mrorota uku ushe. Wala kamsone hwana. Kamsona. Mwono. Mumono Mwezi Mungu ne hashiri yahe. Asumani usurongoa amba kapvo mtru ashino uziya usende bwa hanu. Basi mana ntrini upvo djana waziwa kwenda. Mana mbavu ya poto itso. Mana ntrini waziwa kwenda. Mana ntrini kwadja madjilisini upvo djana. Na iyo de madjilisi yaho. Imadjilisi iyo ya sirikali, iyo tsi ya mtru wangina, wawe de bwana harusi we madjilisi ya upvo djana. Mana ntrini watrawa kwadja. Wa mabega wekede na ruamba bwana una kodzo. Ha kodzo. Yelewa? Zile Mwezi Mungu ndakuhanyesa. Mwezi Mungu ndakuhanyesa. Narumtili pvana vulishe mwa mpavi. Wono bwa mtru tswana djari aswamihilwa. Vulishiya. Vulishiya bwa baba Mngazidja tsuo. Asihurongodza Asumani. Asumani vulishiya. Amba wakati indépendance yakorengwa, baba akotsimba, akotsimba landra. Namvulishiye. Oye! Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Matso nirongoze bo. Akawenda katale ntsi we Mfarantsa. Kajaka shina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba haho Canada. Asumani. Oye. Yani maondo yani. Zitrongo zini zintsoka tarehi. Zintsoka tarehi wana na wadjuhu. Wanyawe. Zini tsoka tarehi. Haya. Namvulishe nono. Gardien. Mwendo hazini. Watsinge mroda. Raisi Azali, hasa hayi gendarme woyi yatsi ulawa. Yasife djada pale. Raisi Azali, hasa hayi gendarme woyi yatsi ulawa. Yasife djada pale. Raisi Azali, hasa hayi gendarme woyi yatsi ulawa. Yasife djada pale. Oh. Oh là là. Oh là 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 là. Oh là là. Oh là là. Si wanantsi bo mbaba Msalimani, waka usova Azali, yake kafu ya masihu ya leo. Ngaridja husamihi, karina husamihi, karina paro husamihi. Ba wena roho mbi. Ngaridjo subutu rikentsi rambe wena roho mbi. Na de mndru wona wehele ntsi inu iliyo, waka usubutu dje leo djo ta mihono na hindrini, Azali atsirongoa shonde ya hafa. Mngu nandze ke shonde sha urunga bo mbaba. Mngu nandze ka wede ufariki masihu ya leo. Au kaze ndrongo warenda. Ndo pvia upverumbi, wanga hama we tsi mndru wa Azali bo mbaba, uono hele ntsi inu iliyo, Azali uono wakati uka ngwandzo yolwa yafe, ngosubutu udo tami hono yatsulwa yahafa, wena roho mbi bo mbaba, bahi ngaridjo samihi, karina husamihi, karina paro samihi, ngunandzo eka wende ufwe masihu wa leo, ngunandzo kola pita luliyo kutsu samihi, si wanantsi. Asumani. Mara ya raru mrandru wangu. Ituru ya handra, nde ile Mwezi Mungu ahudzuwa hurema umontsi. Kwa haya tsishide habi. Hule Mvuvuni ya Bambao. Mwezi Mungu ahudzuwa hurema umontsi mori ntrini. Ile nde mara ya handra. Imara ya pvili nde ini. Imara ya raru mrandru wangu wo. Mara ya raru mrandru wangu wo wa Komori sire-sisi. Imara ya raru mrandru wangu wo. Tu verras. Tu verras. Yelewa. Wababa warongoa amba kawakana mbaba haho. Mbaba haho akausiha landa. Yelewa. Yo ndele narongoa amba mbaba hahe akausiha landa. Harumwa imiro ya Boboni na hapvi. Mwono, izi kweli. Haya. Asumani wami tsisilagua nyengi pvanu, lera zini. Msatu na nyese wantru nde strongo na zirongoa pvo djana. Amba muona amba bega unikalagua tu. Tsimwambia ni pvanu amba Asumani. Kamna muona endra harumwa imaulida. Asumani atso mbwambavu. Utso. Yelewa. Agwadwa ata mbwambavu utso. Izo apeka ndamwambia niyo. Kapvo mtru wangi natsomwambia nuzo. Yelewa. Yelewa be. Mbwambavu utso. Wami namwambiani. Pvani lazima alawo pvahanu aliyo. Avutse ile amabane mihono. Yelewa. Aranyesa amba ana nguvu. Mana izo rimwambiazo. Rimwambiazo mana introngo rasa isisha. Mpaka kusingia mkiri namba uswalita. Tu verras. Tu verras. Izo tso abega hambiazo. Abega hambiazo. Yelewa mana ule mwana amri yo Mwezi Mungu. Introngo ile ke lazimu kamba auhijirishe nde mkirini. Be ule mwana amri yo Mwezi Mungu. Pvala arongoa amba aijo huwa mkirini pvapvo utsotsaha uparimiswa maha. Yelewa, iyo nde imana kwezi. Wasi rarongoa amba madza wangadja wananyaho waranyesa lidalao, wakomansi wafanya lidalao. Wanu urongoa amba wakofikira amba ne. Yelewa, wakomansi uranye ufanya lidalao. Ureme ntsamwadzi ya mimba, karisijua, karisijua. Amba umwiso waho tsoisa nde Mwali au nde Ndzuwani au nde Ngazidja. Be wantru kawasihulindra, amba waheba, uheba itsalama. Wantru wasuulisha tu ke halinu kene zinguvu ta utsodala. Renga yezini. Renga yezi wamtowe na babaho kaburini na mmaho ujo wabe yezi. Be utsoelewa amba taabu zinu wafanya wa Komori. Wallahi laadhwim. Yelewa amba zini wono. Wono mangadja kapvwasindza ndziro. Ne tsi yanu usaha wantru wasawa hanyese. Basi Ndzuwani pvo wantru wala umontsi. Tu verras un jour. Un jour tu verras, Asumani. Wallahi laadhwim be tu verras un jour. Rabani, utsozona. Wasine sifa, be Asumani umwiso waho. Ukaidi unu wa usika. Na wantru wa ukaidi wa hitswa nunu. Utsoona tu. Rabani utsoelewa. Utsoelewa amba pvwa baba. Ha? Asibaki umwana mfiye uku. Nandza. Aihima asubuhi hakiamba Asumani asijo swali dzapvani. Baba uwatriye lipunyari lahe. Tu verras. Asumani. Asumani. Lapvata. Wasi kariji. Kariji dzatru agwaho alamu. Be. Pvwa mntru asifiliwa umwana. Handza. Awafiliwa mntru mshe ajua amba zile ndza. Isuku ya pvili mntru mshe asidzihwa, wantru wakiamba Asumani tsu ajo swali dza djumwa mdjini pvapvo. Asumani uone. Uone ntrongo kwa paro dzo yona. Amba pvwa mntru, hewe, be wa Komori warisidza wa Siria be, pvapvo wamoja watso vwaramia. Na pvanu kamwe, wantru wayelewa. Wantru wayelewa, mwana mtso ula buwa mlango, anyesa wantru hele ya lazima wantru wafanye, wahimo swala basa, labda wantru wao watsoyi mahali no huzingidzi. Pvani basi pvani. Upvulwa ikiburi. Ikiburi wakana ipvulwa. Babu ya ubakia ndepvi? Za ubakia nde zipvi? Upvulwa ikiburi. Wallahi l'adhwim be upvulwa ikiburi. Ha? Upvulwa ikiburi. Yelwa. Wosifikira mba Wakomori, kiasi ezitabu zirema wantru. Kapvatsola mwanadamu adjambia mba borwa pvani abaki pvani pvani, basi nafe na Azali. Nenlesheo. Nambia. Kiasi ezitabu ziremao. Pvontsi. Usidjaledza, na Mwezi Mungu epvendza mntru mwendza shonga, afanye mbovu tana aidjikaza. Aidjikaza. Wallahi l'adhwim. Nyantsu yo gogora nkuhu. Nyantsu zo gogora mpuhu. Asumani vulishia zono ambia upvani. Indza waitia Ndzuwani. Usipashe amba usitawa. Rina mwezi wanga kwenda Ndzuwani. Ndza waitia Ndzuwani. Uyelewa? Ndza waitamidza Ndzuwani. Iyo, pvwa mntru, sirege apvandru hambi, amba pvwa mntru asibaki na uwana na mntru mshe, ajua amba zile ndzade zapveleho mwana he kiyama. Amsike omihono na ajua amba zini ndzade za muwa. Umntru wo siku ya pvili amdziho mwana, akiyamba suma ntsu ajo swali dza djumwa pvani. Hasibabu ya ndza. Pvwa mntru, on sait pas, be wallahi l'adhwim. Na ika ula kapvingi, asembeya. Basi pvwa atsopvinga omrontro. Mrontro. Pvwa atsopvinga omrontro. Yelewa? He mfaume. He mfaume. He mfaume, bwana harusi, usilewa ne mali yaho. Hewe. He sabu. He mfaume. He mfaume usiripatsa shiza mfaume. Mana usawirwa ri mfaume. He mfaume. Yelewa? Pvwa atsopvinga omrontro. Mrontro mora sijorunga mpuhu. Tu verras. Tu verras, Asumani. Asumani sabu Wakomori wowo mntru wa dharau na wao, pvwa Mkomori amba ufanya ntrongo kaya kolindiliwa. Pvwa Wakomori pvapvo amba wendre heya daraja wadjipvulisa wafu. Pvwa Wakomori amba wendre rengangwe wadjurungia wafu. Pvwa atsodjambia amba borwa, wakati ya lazimu nadjurunge ngwe nife, tsiborwa narenga sheo, nendra mpepvoni. Nendra nafana Asumani wa Azali. Izo rakuhambiazo. Izo rakuhambiazo. Pvani yendra tawaona mntru apvinga masembeya. Kadzama. Apvinga masembeya na harwa majeshi yaho yana ahugabili. Kagabili ministri. Wawe Asumani nda hugabili. Elewa? Wasuku wallahi l'adhwim. Utsowona zinu zafanywa na unu. Pvwana wangina mba waovura hana unu. Pvwana wangina, unu tsi mwovu, unu mwanadamu wa kweli, endra mpepvoni. Pvwa wangina, walio. Pvapvo sitsendza ruhambie pvanu. Amba Asumani, Mkomori, waye pvwa wakati kamali wafaza. Pvwa Wakomori amba ne mntru mshe tuno we netsongesa ajua. Yelewa, asipvinga ingoma yahe, be ayelewa mba aha, pvani tsipvingi ingoma ini tsana djuwe. Be tsiborwa, kesu umma Komori unu utambihao. Nendra nafa karibu na Azali. Rafa waili. Introngo iyo tsoyona. Shemeledza mba émergence, émergence. Shemeledza mba Ikomori ya orde mpepvoni. Be, introngo iyo tsoyona. Na pvapvo rahambia pvapvo. Hewe. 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 Mwezi Mungu hanyesa pia midjuza na uhara. Mwezi Mungu opveshedze ivua mitsudjo uhara. Mwezi Mungu opveshedze zidharuba uhara. Mwezi Mungu apvelehe zindza uhara. Mwezi Mungu apvelehe zinyama zile izi ya mapuhu na izinyama zile imiri na intrini uhara kupvendze. Intsi ishikungamani na ukupvendze. Kula waihima usiena mori, pvale Wakomori wasuhone ya lada. Wallahi l'adhwim. Na ika ikwao elewa. Na ika kwaelewa amba Wakomori kawasina radana wao wahoni yawe. Kuna uelewa. Tu verras. Tu verras. Tu verras. Yelewa, lera utsoliwo salela mpua, au utsoliwo ya makiyo ha manyo, lera iyo ndo tsonao. Mana kayashina Mkomori ayelewa amba kapara ntsoholala, ndzazi sumua, ahusike ya makiyo yali. Tu verras, awa husike mpua, bali ziremwa vavo tane mpaka upwe lisalela mpua livingi. Wawe mwiso wahu, kausi mwema. Kausi mwema. Vavo dzikaza mamalezi yaho walewa nayo, dzikaze ta. Ba Sumani una usuku waho. Usuku waho usuja. Usuku waho usuja. Djeluka mwanadamu, ike lazimu kamba urenge zi micro, uhadisi na Wakomori. Djeli uka mwana wa mwanadamu, ike lazimu kamba urenge zi micro. Djeli uka mwanadamu, ike lazimu kamba usikika mwe zi micro, uhutubia twaifa, même ulala ushitandrani. Be wawe, izo kuna uzifanya. Kuna uzifanya. Na iyo nde mana ruhambiao. Elewa, hatsilwa fuku. Tukufu. Mesdames, waone zenyi tukulo. Ngendje nende na mahala ndjoka he. Mba, jari ketsi wana mamnana, émergence, émergence. Mwana, mdzadze na wana 30 nilo naomba. Iya nzohole moja riali 550, tsishindwa tano nifanya wa mani kweli, ni haki ya Mwezi Mungu ini, nana émergence. Na uko eshamba, yezi yatru ya fête, hazi yatru ya fête, mkongo watru wa fête, sirikali yatru ya fête. Ini haki ini, ya nzohole riali 550 wa swandu wa titi. Mtsaha mrangamidze. Mwelala muhimu kila suku, ntsi yatru ya fête, ntsi yatru ya fête, mwetu ya duniani, ntsi yatru ya fête. Kweli, kweli, ha Mwenyezi Mungu ini. Ini kweli, ha Mwenyezi Mungu ini haki ini, ini haki. Ili nzohole ini, kule mwana Mwenyezi Mungu orojwao. Orojwao, urudhalilisha, urudhalilisha, urangamidza. Ujokesi vanu ma président wa panatu. Mwenyezi Mungu wa haki, Mwenyezi Mungu wa haki, Mwenyezi Mungu wa haki, Mwenyezi Mungu wa haki. Allah wodo ujuwao, vanu waripatidza vani. Oi, sambi wodo tsokesani, ajali zinu zaripara vani. Ujono kesi mba mtru de Azali, mtru de Azali tsasi ripara vani. Tswana mngi hata sambi amba de, rimwavota Azali, rimwavota Azali, tsasi rija riwaswili vani. Wono mwanadamu morde ule, ende renga omuhono utie ontsingoni nali. Abuzari ngo harumwa kamera nali. Wallahi l'adhwim. Ule uhusika, waye uhusika bwahano, ahusike monna mkiri, iyo kabasi katsoria. Usimono mwanadamu ule raliya uharumwa kamera, asika na kule ya ntsohole aliyao. He Asumani. He Asumani sabu. Zindrongo usituma wa Asumani, kazisija na hairi. Hewe. Hewe, émergence, émergence, ntsi ya fête, ya fête. Mono bwana ule halatie muhono ntsingoni. Asika na mwa kilo ya ntsohole wa shaseni. Ana wana wapara 12 kilo ya ntsohole. Yo simla deni mlishe deni. Hewe Asumani. Wala tsi de ule tu be, vavo ntsuhambia amba vani wanadamu. Sabu bwa wanadamu, bwa mwanadamu katsoria, atsorongoa amba de yaho de yaho. Sabu. Wallahi l'adhwim be. Zinu zaulidza be ta zisitesedza. Elewa zaulidza be zisitesedza. Ha? Hawanya we munu kawashemeledza émergence. Na babu kabu mtru anuno shaseza kilo za ntsohole. Asitia shaseni. Elewa. Uja ukensile amba émergence, émergence. Ini de ajali yaho. Émergence ini de ajali yaho. Elewa. Be wasi hale ruonao. Hale ruonao Asumani, usitikwa ha mindru ya wanyawe, uvingwa mitsudji. Hale ruonao ezi falki zatru. Usila wa maondo harumwa muji. Suwa Ndzuwani, suwa Mwali, suwa Ngazidja. Be, imindru ya wanyawe de hupvingao. Ligari lo wau, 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 lo tso huzimbidza. Lo kalitso djuwa la hupvinga. Gari litso hupvinga o pompier wa ambulance. Ngaliya tu, fahamu, fahamu, isuku yo mamilitaire wale basi, kawana uhudjuwa amba o jeshi, o jeshi na wao. Magari madu yale, yasuzimbidza. Kamfaume ta. Be igari idjo upvinga ude ambulance au pompier. Pvapvo nsahanu hambi. Hewe, he Asumani Isa wantru wala watama. Asumani Isa upveleha wantru muhonkodju. Helewa. Wallahi ladhwim namngale mwanadamu wantru. Wao kusirahani, wasi karisitseha, mashaka, taabu, ini haki ya. Namngalie. Namngalie. Enda kentsi harumwa koho la mwiri, kadjuwa la tso bingo ikulu yonso ende ne dagoni. Ile nga aibahatisha ipara, be pvani pvwa suku amba taha, taha, taha katso ipara, wala kaipvo suku nyengi amba kaisone hwana. Ha? Isa. Mesdames et messieurs, Sami. اللهم أنت. J'aimerais dire un mot aux hommes. Siwana. Baada ya pvapvo. Ari sirikali kerisera. Ahina mwambiona omdo nsiya nsilibaka. No fahamu, bakujula hasara. Eza pvili, emalezi yahangu nafanyiwa mi tsikiri nashangaziwa. Shu! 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 He? Yetubu ngedjo kaumekezani apvaha. Yetubu. Asumani risiziya pvanu. Risiziya pvanu leo kiya. Leo karisena na nyengi, risiziya pvanu. Risiziya pvanu. Karisena na nyengi. Karisena na nyengi leo. Watukufu na munswamihi be leo tsena na nyengi. Ta mpaka rimdjuwe pvwano marusa dzama. Mpaka ridjuwe pvwano marusa ngiya. Bonje pvanu. Mwana Mkomori ufa unandza djipange, djipangiye. Djipangiye. Bonjour, Ibrahim Assoumani. L'amour souffert. Natacha Omar. Ali Dihama, wa alaikum salam. Mohamed Adnan. Ali Idam. Hay, hay, Mohamed. Michel Bena. Naridjipange ke tayari kwezi. Alias Nayela. F.I. Abi. Jimidadi Daoud. Makoko Eli. Mahakimu watru na mle shawiri, kafala laiya harumwe Komori. Mahakimu watru na mle shawiri, kafala laiya harumwe Komori. Wangamizi wa gaushari, hama nde ze ntsi za ukufari. Wana wangamizi wa gaushari, hama nde ze ntsi za ukufari. Emabavu pia narike wahadhari, au ombelea ye watru satari. Emabavu pia narike wahadhari, au ombelea ye watru satari. Ritsifanye kiburi, narishiye amri, yewe Manani, auniye Komori. Marahaba, Mzaru Ibrahim Assoumani. Voilà watukufu kwezi. Vavo ritsuzia vavo. Ritsonana wakati ujao. Be Asumani Mkabwabwa, morde namna rambilwa amba. Kawenda katsahe ntsi we Mfarantsa. Kataka sina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba hako salanga. Kawenda katsahe ntsi we Mfarantsa. Kataka sina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba hako salanga. Kawenda katsahe ntsi we Mfarantsa. Kataka sina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba hako salanga. Kawenda katsahe ntsi we Mfarantsa. Kataka sina mbaba haho. Wallahi billahi. Mbaba hako salanga. Taupara vani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Risenda ratwaliye rabuzi. Taripare vwanu Mkabwabwa aliyo. Risenda rarenge zitini. Rijue vwanu Asumani Mkabwabwa. Maizibe vwahana angia. Vo rijue rije rongowe. Haya, taupara vani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.